kha. Chwng tabuk tabuk twi o tongo. Yes. Chini bagwi bo challenge. Chini boss rok bai kok twi o, chini sir rok bai kok twi o. Hwnkhe amo kisa misa wngnai no, hwnkhe je wnglai mano, tabuk chini parents rok bo norok no asawi no hokana je Delhi o kisa misa ajinani bagwi na. Aboni bagwi chwng salaikha. Aboni bagwi kunu tension lani nangya na. Je wngkha wngkha, ro no bathaknai. Wngkha wngkha. Obo tei tei wngkha wngkha, chwngno call khaidi direct. Police no call khaidi. 112 number o call khaidi. Kunu osubida wngkha, anyhow. Chini team o more than 50 jon ta phano oro tongo. Chini amo je youth ni wngkha bono ta. Nor abono twi kunu wanana nangya, je chaya wngkha chamani wngkha chwng map sanlaiwi taisa tonglai phinai. Hwnkhe tabuk je baksa rok position khaikha thasingo borok je senior rok tei 14-15 din pore thangnai, norokni tamo wngnai abo haiya. Borok thangmani pore bo to chwng same environment no maintain khai tongmani le hai riba hai. Belai belai khe hambai tei jotono no sari kaham. Chwng phai sok paikha tini Dwarka sector 28 o. Chwng khwnakha last Friday o chini thani information sok paimani je chini Tripura ni prai almost oro 50 jona borok hai Tiprasa rok samung khainani bagwi kaisa training institute o borok government ni kaisa scheme o jaga borok samung khaina bagwi tubujakmani. Phiya kunu na kunu karone oko misunderstanding wnglaimani bisingo kisa walai kaija bulai toklai wngya phano kisa walai kaija wnglaikha. Hwnkhe o walai kaijano khwnaui chini oro je Delhi ni youth rokni oro as a chwng guardian wngwi borokno tini naiphaina haikha. Tei borokni je management team rok bai chwng kok samani pore joto solution tikhlai lai no aswk laiwi chaya je wnglaimano abono nakarmung sanlaimani bisingtwi chwng teisa kaham khaiwi obono salaiya khwlai solution no tubukha hai ta. Je tabuk tei kunu wanana kwrwi, chini je borok rok je wngmani jotono solution no haikha. Hwnkhe tabuk chwng joto chini Tiprasa phayung chong rok bai malaiwi bo chwng belai khe kha srangkha. Hwnkhe obo haino je Tripura o borokni guardian rok tongwi tongnai, kwbangma bong kok rokno khwnawi wanajak bo tongmano. Phiya kunu wanana kwrwi, borok bai chwng tini malaikha khub kha srangjakno, malaima pore chwng saimankha je problem wngmani jotono solution wngkha hai ta. Wanana kwrwi ang borokni guardian rokno bo obono koinani muchungo, norokni khao je dukhu nangwi tongmani, wanajagwi tongmani, kirijak tongmani, aborok kunu wanana kwrwi, chwng as a guardian wngwi every time chwng borokno naibo tongphainai tei solution ni bagwi chwng tongnai hai ta. Hambai. Hwnkhe chwng saimankha je 2 din swkang, Tripura ni chini takhuk song Delhi o phaiwi, koyekta jaga o borok tabuk training khai tongo chakri rokni bagwi. Hwnkhe chwng khwnakha borok, o je koyek dino kisa misunderstanding wngmani bagwi walai kaija rok wnglaikha hinwi. Hwnkhe aboni twi chwng tini chini Delhi ni teams rok solution khaina bagwi oro phai sok paijak. Hwnkhe bai bahai tinini o je matters rokno bahai tamo rok discuss wnglaikha? Puila jotono sanja kaham. Chwng tini oro thanai Friday o kisa problem je incident wngmano khwnawi chwng Delhi ni wngwi as a guardian, borokni guardian phano wngkha, wngwi chwng phailaikha, tini oro visit khailaikha. Wngkha hwnkhe aroni bisingo chwng ground study o mankha, wngkha hwnkhe kisa misa chini chwrairokni bo chaya wngkhana, borokni bo chaya wngkhana. Wngkha hwnkhe chwng abono bahai khe problem no solve khailainai, abono twi chwng chini oro sir song bai bo kok salaikha eko, joto sir song tongo, eko trainer song tongo, borok bai bo kok salaikha, hwnkha hwnkhe salaimani bisingtwi chwng kaham no impact mankha. Hwnkhe mane bwskango chwng jate motwi hai incident wngya twi ba tang thung hwnwi chwng bo hope khaio, atwi twi bar bar tang thung hwnwi. Hwnkhe I hope jotono soibaijak kaham kwrwng kheno tonglainai hwnwi. Wngkha hwnkhe chwng kha khaio borok aswk je para kwchalmani phaiwi oro Delhi o je training khainani hinwi phaimani, amo kaham kwrwng kheno khai thang thung, khaibaimani poro borok jani jani jaga o placement manthung hwnwi chwng abono chwng omo tamo hinwi biyai sano ta borokni thani, Isorni thani biyai sano, hwnkha hwnkhe borokno kisa swnglaidi borok bahai khe ma tongjak. Belai belai khe hambai chini baino, tabuk chini phayung song, nongni o videos no tini sarikni bising ang kha khaio, pura 12 lakh Tiprasa nuknai, je Delhi o tongnai chini Tiprasa rok, Tamo problem wngwi koyek din swkang kisa walai kaijak wngkha. Hwnkhe abo rokno twi sara 12 lakh Tiprasa rok nuknai. Hwnkhe tabuk to chini bai song haima pore solution wngkha hinwi chwng khnakha. Hwnkhe tabuk nwng tamo kwcharna muchung ba tamo kok sana muchung obono twi? Jotono takhuk bukhukno sari kaham, hwnkhe ani sir song ma'am songno bo jotono sari kaham, jotono hambai ma rio takhuk bukhuk rokno. Chini Friday ni gothona khe hai se sir. Main khai do chwng chini bo kisa bul wngkha, mistake wngkha. O mistake wngma jaga o borok chwng thakma jaga borok teisa bono aboni phaiwi chwng attack khaikha. Attack khaikha sir chini oro solution teisa bari thangkha. Problem phai thangkha. Hwnkhe chini bo bul wngkha chwng kosai jak no sir chini bul wngkha chwng. Mane phana do kacha kacha salai siyano. Solution no chwng khlai siyano chwng tamo sansinai mane. Borok bono no tamo buji uansukha sir chwng bo buji liya. Bani mental se tamo phaikha phai bo sai miliya. Borok ek wngwi chwngno. Joto nogo sungdi, joto no sungmano, abo sungmano sir. Borok tongo. Hwnkhe aro kisa borok chwng mistake khlaikha. Hwnkhe chwng bwkha o kwrwikha. Chwng bo tei tongma borok silai. Chwng thang sinai, chwng joto uansuklaikha. Chai kheno uansukkha. Chwng bo, chwng chini baba ma chwng chwngno rohorjak. Chwngno kaham khe tongdi, Delhi o thango tamo job khaidi. Chwngno chwng phaikha. Chwng bai phaima jaga chini accident kaisa wngwi thangkha, mistake wngwi thangkha. Abono solution khaidi. Okay. Jate sinai rok wngwi rok. Hwnkhe tabuk le solution wngkha da, tamo hwn? Tini sir song phai motamuti solution jono khai klangkha. Okay. Chini student rok, chini student rok motamuti bwkha je agok wngmani, abo kisa chwng success mankha. Takhuk bukhuk bwskango ang. Okay, hwnkhe o video no chini joto Tiprasa rok je Tripura o tongnai rok bo nongni gotona no khwnawi belai khe kha khamjak. Borok no tamo kok kwcharna muchung solution wngkha, kunu wanana kwrwi obo hai kunu message? Kunu wngya aswk mane maintenance le bisi chwng gothang le bisi wngya ba. Chini sir song phai chwng onek hambai ma rikha chini khapang bono rio chwng. Aswk chini gothang bo kotor wngliya sir song phai chwng solution khlaikha.